Phungni sing khna mo. Omo khe miya phuruni. Teisa mo philang kha teisa. Hello dol rok, lamsogo haino aunty ni video kwtal o. Hinkhe tabuk mui songani bagwi moso piyaj rok serwi tongo swkang. Eleng chamwi songnai ta thok bai sernai. Hinkhe tabuk serwi tongo. Hinkhe tabuk omo piyaj rok teisa mo hinkhe mui bo rwi rwsinai. Yang tabuk khe piyaj rok khasi khasi wngwi tongbaikha, hinkhe ba mui rwsinai tabuk. Tabuk hinkhe Maggi song tongo, yang twi kutuk tong hinkhe Maggi rwi rwha. Yang mui bo kol akroi kholai rwha hinkhe ba. Tabuk hinkhe ani mui khwaina laikra bahai wngwi tongkha. Le tabuk sirokho hinkhe bahai wngwi tongkho. Hinkhe tei kisa tong hinkhe akra song kwpra bo rwi rwnai. Tabuk hinkhe akra song kwpra khikhlai rwbla. Tabuk hinkhe akra rok khikhlai rwbaiwi okhini kwdwk tongwi nai naimani mowi si tongkha, hinkhe tabuk kari sinai tei kisa hinkhe no. Tabuk khe mai chana bagwi khurui sinakha, yang khe Maggi sungjak, yang khe miya phuru horni phungni sing khna mo, omo khe miya phuruni horni tabuk bo hinkhe tak sungmani, hinkhe mai chai nagra do, mai rok chabai nirok bai malai lai sinai. Chu song miya phai twi phaimani yang miya ha kwtwi sina. Omo khe miya ha kwtwi tapang miya nai khugwi tong tabuk hwnkhe khuklai gra. Mai mui rok songlai phiwani tabuk. Miya khuk bai le hwnkhe yang nai khe khugwi ma tongkha. Tei kisa. Tabuk hwnkhe mui boksawi rwha. Bel thaichuk omo nai twi phai. Chini kwlai lang khana, kwlai ya, khagwi phano khana, kom wngwi tong bai tabuk hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk mai boksai rok gra hwnkhe. Yang mai tongo, haphano tei kisa ma boksanai. Tabuk hwnkhe mai na bai ha, current kwrwini bagwi onak masing simi ya kutugwi tong ha. Yang mai bo moya kho. Tabuk se boksai rok khe ba. Ang le satung spawi tongkha, yang kheto digi. Yang guribjak satung mankha se. Yang khe musuk charai tongo ta nai ada. Satung spai tongkha yang le. Chwng le mai mui rok se mobaini. Yang mai hai tongphuru teisa mo philang kha teisa. Siwi tong. Thaichuk chakrang tabuk hwnkhe. Oi. Thok bwle. Thok. Lai, bwtwi rok rang tong bai la. Nai no swngma nai na di wngnai ha. Kari rwsnai, mai bwtwi rang hwnkhe ba. Pura nokbar si si wngwi tong ha. Oh. Yang bo nokha kosom. Nokbar, nokbar. Omo khe miya. Omo khe bandar, gudok, miya bo tongo, thaing bwchlwi tongo, alu tongo. Thaing bwchlwi tongo. Hwnkhe mai chai nagra. Naini oro hotspot rok na phu ang. Tani. Phone sokok de. Sas pungya kho, kwpa. Rohor de ya. Ime. चुप! बिल्कुल चुप! हिम्मत कैसे? Tama khe bun oro hotspot na manai. Nai, nai tongo. Good morning dol rok, tabuk hwnkhe mai chani bagwi alu baji khai tongo. Tabuk hwnkhe akra sergra. Tabuk omo akra ser bai khe mai chaina sinai ang khe, hinkhe ang akra ser khe naidi pura kwphajak chaiwi nirok bedai kwphajak comment khai sadi. Hinkhe nirok bai next vlog malai lai sinai, tata, daiti malai lainai.